Hello, friends. Aji mor ghorot alohi aise. Alohi mane mor dada hoy, dada bo hoy. Eo log dhemaji pa aise. Ea Manoj Doley kai. Namaskar. Ar bo. Namaskar. Dujone aise. Joakali aise. Teo loge aji moi mor ghorlo mati anilu. Karon moi joakali gompo nasilu. Teo loge bahiro nasile. Tar bisot aji mati anilu. Yate Guwahati lo ahar bisot mor ghorot kene kene hua khesai noi jano. How born of my more Gorman. I wrote up the books in a hick or I do. Bodes Manoj Doley sinina by Bodes sinipai. Asoteki Zanene, Manoj Doley actually as a singer, senior singer. I wrote A. Kaye, my Kaibuli Matuami, by Moy Matuaro, Kaibuli. A. Kaye, Git Nihikua Hole Hoto, Moy, as he the artist, Noholuhoi, by Bibino artist, Noholuhoi. First, moi jetiya dhemaji college pohibo aisilu pohibo ahote moi ne agor pa git gao kintu iman mane bhalke jana nasilu gotike kaiye mor local garden o asile aro kaiye mo git gabolo hikaisile bahut kini hikale tar pisote moi radio artist holo ba playback singer holo noi jano kaiye kaiye ajikal git no ba hoje git to enake mor radio te gaisu o radio gaisu na dia program no pare কারণ সংসারও হল বহুবিহীন দায়িত্ব কর্তব্য আজৰি নোপোৱা নিচিনা হয় আগৰ নিচিনা নহয় আৰু কাইয়ে যিবিলাক গীত লিখিছে বিৰাট মিনিংফুল মানে যিবিলাক গীত মই ৰেডিঅ'ত গাইছো ৰাইজে পছন্দ নকৰাই নাই সব ৰাইজে পছন্দ কৰিছে আজিলৈকে এইবিলাক গীত মানুহে বিচাৰি আছে কিছুমান ৰেডিঅ' চেণ্টাৰত তাতে দাবী কৰি দিয়েতো ফাৰ্ষ্ট গানবিলাক মই মানে কালেক্ট কৰি থোৱা নহয় গতিকে হেৰি হ'ল আৰু এই বৌ মই 18 চনত ফিল্ম এখন কৰিছিলোগৈ বিয়াৰ পিছতে এই বৌয়ে মোৰ লগতে অভিনয় কৰিছিল কাইও কৰিছে অলপমান এও বেছিকে কৰিছে বিৰাট ধুনীয়া আছে যে
এতিয়া আমি অলপ খাব পিব লৈছো এয়া রাইস আপল বহিছে এনে সিম্পল কে খাম আৰু ঘৰুৱা খানা আৰু এটা কথা মা মই অকল গান আৰু অভিনেত্রী নহয় ই দুনিয়া দুনিয়া খানাও বনাব জানে স্পেশাল আপোনাক খাই যাব দে রাইস গোটেই রাইস আইলে দিকদার হৈ যাব সময়ৰ অভাৱত বেছি আইটেম কৰা নাই দৌৰা দৌৰি এইখিনি আৰু এয়া ভাজি ফালে চালাড আপোনাৰ চিকেন ফ্ৰাই দাল এয়া মোৰ মিষ্টাৰো বহি আছে এতিয়া আমি খাই লওঁ ঠিক আছে তেতিয়াহ'লে আমি খাই লওঁ দেই মই মানে দেখা হৈ আছো এইটো দি পিনে